Jotono no khulumkha ani channel o. Hwnkhe tobongno norok ani channel no tabuk phano subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnam. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. Hwnkhe norok video no paithak jora tei nai tongdi, kaham khe saimana bagwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaino. Omo khe official notification, omo rijak kha Government of India, Agartala Postal Division ni bwkhaktwi. Hwnkhe oro Agartala pin code bo rijak tongo. Hwnkha hwnkhe omo post office ni bwkhaktwi twlangjaknai o jaga o. Kaisa tongo direct agent, tei kaisa tongo field officer, obo Agartala Postal Division o no wngnai. Hwnkha hwnkhe o jaga o address rijak tongo, Superintendent of Post Office, Agartala Division, Agartala pin rijak tongo. Hwnkhe je je candidate interested tongnai, norok apply khlai mannai direct agent tei field officer ni bagwi. Obo wngkha hwnkhe sales of postal life insurance product on commission basis twlangjaknai. Hwnkhe interested candidate rok norok obo by post ma rohornai, 15 tarikh ni swkang ma sogwinai norokni application form. Oro address rijak tongo, Development Officer Agartala, PLI CPC, Agartala, Head Post Office, Agartala pin rijak tongo. Hwnkhe norok 15 October ni swkang norokni joto documents, application form ma rohornai norok post office twi. Tei o jaga o eligibility condition rijak tongo. O jaga o education qualification khai to oro je class 10 pass wngjak, haya khe equivalent pass wngjak borok state haya khe central government jesa board phano wngkha hwnkhe apply khlai mano. Age limit wngkha hwnkhe to 18 ni simi 50 years rijak kha direct agent rokni bagwi, tei field officer ni bagwi wngkha hwnkhe o jaga o 60, maximum rijak tongo 65 years. Hwnkha hwnkhe je je candidate interested tongkha hwnkhe to norok apply khlai naidi. Obo 15 tarikh ni swkang norokni application form tei norokni joto documents xerox khlai bai borokni office o sogwina nangnai. Tei o jaga o candidate rokno sajak kha o jaga o ulo omo interview ni bagwi norok qualify ma wngnai, interview ni bagwi norokno ulo inform khlaijaknai hinwi sakha. Hwnkhe tomungno norok interested tongkhai, qualification milwi tongkha hwnkhe apply khlaina muchung tongkhai to norok apply khlai naidi. Obo direct agent tei field officer twlangjaknai. Obo post office ni bwkhaktwi Agartala post office. Hwnkha hwnkhe o jaga o class 10 pass wngkhe no apply khlai mannai norok. Hwnkha hwnkhe o jaga o 15 tarikh ni swkang o address o sogwina nangnai. Obo hwnkhe Development Officer Agartala PLI CPC Agartala Head Post Office o sogwina nangnai norokni application form tei norokni documents, obo twlangjaknai direct agent tei field officer. Hwnkha hwnkhe norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi. Hwnkhe tini ni bagwi amswk no wng situng, jotono no hambai.